entonces no te tiene por qué importar de que ellos que se compliquen por el amor. Paparazzi. No, tú esa parte a mí también me pasa, ¿cachai? Que me complica así como, puta, es que te quería ver en otra cosa, y quería que esto fuera así, que esto que... Puta, que lata. No, pero no. Yo decidí que esto fuera así, y bien, ¿cachai? Es lo que yo quiero hacer y es la vida que yo quiero llevar. Es la vida que yo quiero llevar. Si le gusta tu vida. Mi mamá me llamó, me dijo, mamá, estoy bien, estoy súper bien, estoy con mamá, no te preocupes nada, pero es que no me digas que estoy bien. Ya mamá, soy mi mamá, preocúpate, pero no te digas que estoy súper bien, no te voy a dar el problema porque no me interesa dártelo. Y estoy bien. Ya, pero es que... Pokelock. Ya, y voy a ir para allá.